Assalamu alaikum, ken asón onora? Alhamdulillah, añí bála así. Aijja de asé ekkán mosjidot aiyóre de asé uggwá video bana zar, onorare ekkán request gora zabo de. Ei mosjid ot de asé kissú thiañ, kissú báiyainde yar age yó dil, tará de asé sompurno beggún gori félaiye, tola ar de asé bera yó eddur goijjé, bera yó kissú bera táki goi, ar ziyan niki mosjidor sal asé, mosjidor salán de asé aijjó complain no arattu. Tó onorare request gora zar de, ze ze tará no are tará de asé mosjid ot de asé hámaka onora modot goriba buli. Ei bóli de asé añárar huzur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára 21 nombor camp, Chakmarkul A2 block, sub block di diye. Toi mosjidor nam óilde Ibni Abbas. Toi alhamdulillah, onora dec bidecóttun de asé modot gorónor zoriya mosjidor tola bera ín de asé kissú kodor óiye, zu óiye, tóile baki gán sal ekkán táki giyé. Te salán olla buli kissú de asé thiañ foicár zorurot óiye. Te ín óilde beggún mahallar murubbi ekram ókkol ar de asé mosjidor komiti, ítara riziya, toi ítara beggúne de asé e hotá gán mui uggwá imam sáb hásiyote de asé montú diyene de asé request an, e dorhast an de asé mane ki onorar hañsé gorér. Toi summa incállah, alhamdulillah, summa incállah. Toi, tóile ekkán zottor forot de óite fare, mosjidor salán de asé mane ki ekkán morammot goríbolla, hon goríbolla, terfalor tún de asé, terfal, ehón terfalor sáni óiye de riziya, te yiánor uottún ekkán gorí ojudor mazé goríbolla buli ore onorar Allaye zare toufik de, taré de asé Allah taala kobul goríbolla buli ore añára bekkúne dua gorí di riziya. من بنى مسجدا لله تعالى, ze honó uggwá manúice Rosulor ummotor bútottun ze honó uggwá kiyé, ze honó uggwá ummote, ze honó uggwá báiye ekkán mosjidor de asé bañdíbo, banai dibo, iya jomur gorí dibo, Allah taala بنى الله له بيتا في الجنة. Rosule formaiye, Rosulor pak zuban. Tóile íba ye hoiyé de jonnotor mazé íballa ekkán gór de asé mane ki ki óibo, bana zaibo, en hoiyére Rosul ekkán bocárot di giyé de hotá. Te Allah sailé onorare toufik diyé de mutabek onora ze zeddúr faro eddúr de asé mane saájjo goríba buli acá gorí dil. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.